Nxa ngimbona uMsindisi efa esiphambanweni, iyalahla yonke yona ukuzidla kwami. Nxa ngimbona. Ngibona uMsindisi efa esiphambanweni, yonke iyalahla yonke nako ukuzidla kwami. ukuzidla. Ngingephikelele lutho. Ngingephikelele oluphambene nawe. Oluphambene naye. Konke engikuthandayo ngenxa yakhe. Ngikudela ngenxa. Ubhekane inhloko yami. Ubhekani inhloko yakhe. Nezinyawo. Lezo zandla nezinyawo. Ekuthando elusizi olukhulu. Mina ngingayisa ntoni kuye? Ngingayisa ntoni? Efanele ukubona. Efanele ukubonga. Anginakho okwanele. Ngizomnika ubongo. Hallelujah. Hallelujah. Sanibonani egameni leNkosi. Sanibonani bazalwane egameni leNkosi. Siyabonga. Siyajabula ukuthi nawo sowukhona enkonzweni. Sikunikete isiqiniseko ukuthi usendzaweni le right. Noma singakabeki sandla etikwakho, kodwa nje lokungena kulendzawo liyahlukaniselwe Simakadze, nawe wavula inhlitiyo, uNkulunkulu utawuhlangabeta sidzingo sakho. Labanye uNkulunkulu already sekukhona qashata lalitsinzile etimpilweni tetfu. Amen. Siphele ingoma, praise team, semukele Pastor Nomcebo atosishumayela. Mina nxa ngimbona uMsindisi efa esiphambanweni, ngiyalahla yonke imfuyo nakho ukuzidla kwami. Nxa ngimbona. Ngibona uMsindisi efa esiphambanweni, efa esiphambanweni, ngiyalahla yonke imfuyo. Iyalahla yonke imfuyo. Nakho ukuzidla. Angithathe leli thuba, bazalwane, ngibingelele umbishop, ngibingelele make, ngibingelele bafundisi labakhona, ngibingelele libhodi lelibandla, bonke buholi lobukhona ebandleni. Ngibingelele ngamnye nangamnye wenu egameni lika Jesu. Hallelujah. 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 Bukhona baNkulunkulu ke sebuvele sebunengi kakhulu. I can feel the presence of the Lord. Ngiyadivela bukhona bakhe kulendzawo. Sibonga ke lithuba namhla, bazalwane. Ngibonge umbishopi lokhonile ukuthi angethembe ngalomlayeto waNkulunkulu la ubekile enhlitweni yakhe, wase uyawubeka nasenhlitweni yami. Hallelujah. Kulabangangati ke, bazalwane, ngingimake ngihambule ligama nginguNomcebo Longilankhonyane. Amen. Kuyintokoto ke nakimi namhla sengiphinze ngime phambi kwenu. Lokungijabulisa kakhulu ukuthi ngima solo ngisinzisiwe. Amen. Kude lokushintshile. Hallelujah. Solo nje ngima ngisinzisiwe. Hallelujah. Ngima ngihlandiwe ngengati ya Jesu. Ngiyamthanda Jesu kakhulu lo wayihlanda impilo yami. Siyabonga kakhulu ku praise team leseyisiholile nakulesikhathi egameni lika Jesu. Bengingacela nje kulesikhathi ngimeme ngicele noma i-microphone nje, ngicela singakachubeki siyisonzete ku Pastor Khanyisile Magagula asisonzete enkosini, inkosi yemsimbusise. Amen. Babe longcwele, sisondzela phambi kwakho, Nkosi, kulesikhathi egameni la Jesu. Siyatibongela, melusi lomuhle. Siyabonga, Babe, kulunga kwakho kuyamangalisana. Wakukhombisa nchanti lapho singenti kahle phambi kwakho. Kepha waveta litsandvo lolumangalisako. Silangatelela, Babe, lolutsandvo lwakho nakulesikhathi. Kuthinza kwakho nakulesikhathi egameni lika Jesu. Sesibuthene, Babe, kulendlu yakho. Sesibuthene, Nkosi, ngekulangadelela. Siyabonga nje ukuthi uyanaka ngathi. Uyanaka nganangi, Babe. Uyanaka nganangi umuntu lomusha. Uyanaka nganangi make. Uyanaka ngana single parent. Babe wethu loyingcwele, utawuhlangabeta tidzingo tangiloyo naloyo egameni lika Jesu. Siyabonga, Moya Ingcwele, besingasuka kuye sekubani. Sibonga leli gama leliketulu kwawo onke amagama. Lolo siphelona, Nkosi. Wasipha lamagunya wathi kulibida leli gama emadvolo onke ayakhothama. Nanamhla emini siyafisa ukukhothamisa lonke lihlobo lolidvolo, hebe bebesika lonke lihlobo lolidvolo, he Moyingcwele, kungaba lidvolo lokuhlupheka, siyalikhothamisa ngegama likaJesu. Kungaba lidvolo lwekugula, siyalikhothamisa ngegama likaJesu. Kungaba lidvolo lokwesaba, siyalikhothamisa ngegama likaJesu. Kungaba lidvolo lekuphelelwa ngemandla, siyalikhothamisa ngegama likaJesu. Semukele amandla, emandla lesiwathole ekuvukeni kwakho, ncama mashekerere bebesiya, emandla lesiwathole ekuvukeni kwakho. Sifuna ukukubona uNkulunkulu wavuka ekufeni, wanqoba lithuna, lohleti nakulesikhathi esandleni sekunene sababe uNkulunkulu. Ha, chubeka, Nkosi, wena bathanza kulendzawo ngendlela yakho. Sowumile umfana wakho phambi kwethu, semukele amandla lamasha, lugcobo lolusha, kuphimisela lokusha egameni likaJesu. Siyadiletha ligcobo lwethu, siletha inhlitiyo tethu, akubete lutho lokutasiphathamisa kuva kukhuluma kwakho, Nkulunkulu. Sengathi singathunjwa imisindvo yasezulwini nakulesikhathi egameni likaJesu. Busa, Babe, kule nkonzo yonke, sitakuniketa lidumo. Egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Akudingwa nasibane ngoba uJesu lilanga. Akudingwa. Utawusuka uyephi wena? Thank you, Jesus. Utawusuka uyephi kulo Oh, Jesu? Shatarabayakasa. Utawusuka kuwe uyephi? Landakasha. Hey Jesu. Oh God. Oh. Eh, Shatara. Ela baba siyekhe. Eh. Ela baba basiyekhe. Siyakadolobo siyatha. Jesu. Jesu, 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 Jesu. Jesu. Jesu, Jesu, Jesu. Jesu. Jesu, Jesu, Jesu. Jesu, Jesu. Jesu, Jesu. Jesu, Jesu. Jesu, Jesu, Jesu. Jesu, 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 Jesu. Jesu, Jesu, Jesu. Yakatala babasa. Jesu, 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 Jesu langale kulunga, Jesu langale kulunga, Jesu langale kulunga. Ngekho lonjengawe, ngekho lonjengawe. Kalala babasa. Suka kuwe ngiye Ngiyakuthatha Jesu. Wangathi phambi kwakhe. Sawuvele uphambi kwakhe. Ngasuka kuwe ngiye Uyilekana, uyivulile. Suka kuwe ngiye Hey, wangathi bongathithulu. Sengahlukana nawe Jesu. Sasuka kuwe. Ngoba kuwe kunemave. Ngeke sisuke kuwe Jesu. Ngeke sisuke kuwe Jesu. Ngeke sisuke kuwe Jesu. Noma kwitani ngeke sisuke kuwe. Yebo Nkosi siyabonga. Uthi usenda sikhanye. Usenda sikhanye Nkosi. To reflect your glory. Funa Nkosi sigqamise. Enkathimlo yakho Nkosi. Funa sigqamise Nkosi. Enkathimlo yakho Nkosi. Sibonga silumela tibane. Lebese ticishile. Ngegama likaJesu. Babe siyabonga. Uthi uyalumeka Nkosi letibane. Lebese ticishile. Egameni likaJesu. Sibonga ukuthi kuyavutha. Siyabonga ukuthi kuyalavuka. Hemakhathala labosaya. Hemakhathelebekesaya. Hiyamakhathelebebebsuka. Makhathelebebebeshata. Yandekelebekasata. Hiyabakhatheleboshata. Siphambi kwakho eNkulunkulu. Sinjengoba sinjalo. Siphambi kwakho eNkulunkulu. Wena mnikati wemsebenzi, wena mnikati wenkonzo, siyakhothama phambi kwebukhosi bakho, phambi kwakho emandla akho lamakhulu. Hey, lamvusa Kristu kulabafile, emandla lamvusa akhona, emandla lamvusa ayavusa konke lokufile manje. In the name of Jesus, ayavusa, ayavusa. Maya kateya liboko sukataya, ayavusa, ayavusa. Sibonge emandla lavusako, sibonga simandla lavusako. Hey, asikhonti uNkulunkulu lofile, asikhonti uNkulunkulu lolele, kodwa sikhonta uNkulunkulu lophilako, uNkulunkulu wemandla, uNkulunkulu wenkhatimulo. Hey, siyabonga uNkulunkulu wegqobo lolithabula tonke tibopho. Siyabonga egameni likaJesu. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Hiyabakadele besaya zikabadeshenekeya ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Oh Jesus, singasuka kwesiyephi, singasuka kwesiyephi, singasuka kwesiyephi. Asiwele esandleni sakho Nkosi, asiwele esandleni sakho, asimane siwele esandleni sakho, asiwele esandleni sakho, asiwele esandleni sakho. Asiwele esandleni sakho. Oh Jesus. Oh Jesus. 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 Oh, Jesus. Nkosi siyabonga. Siyasuka Nkosi yethu. Sicela kuwela esandleni sakho. Sicela kuwela esandleni sakho. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. We are yours, Lord. Savela kuwe. Siyawubuyela kuwe. Jesus. Jesus. Woza masingene ebukhoneni benkosi. Woza masingene ebukhoneni benkosi, masingene, woza masingene ebukhoneni benkosi, masingene ke, singene ke, woza masingene ebukhoneni benkosi. Naphi inkazimulo yakhe, naphi inkazimulo, ibonakaliswa, naphi inkazimulo, inkazimulo yakho Jesu, ayibonakale, Hallelujah. Hallelujah. Ndathi kuwe namhla, hlala kuye. Hlala kuye. Ungasuki. Akusiso ke isikhathi sekusuka lesi. Mhlambe bowutibekele kule nyanga le. Mhlambe wayibala wathi nga April uma ngabe lokhu kungenteki ngiyasuka. Ngithi ke kuwe namuhla, ungasuki, hlala kuye, ngoba lo Jesu ukukhanya. Bonke lababuka kuye, uthi nasikhuluma sihlabelelo sithi buso babo bubese buyakhanya. Akakhanya umuntu longabuki kuye, akakhanyi umuntu longabuki isimakathe, akakhanyi umuntu lobuka makhelwane. Kukhanya umuntu lobuso bakhe, emehlo akhe abheke kusimakathe, angumqalisi, angumphelelisi wokukholwa kwakho. Angeke uyibonakalise inkhatimulo ungakahlangabetani nenkhatimulo. Ngitanibekisela ngenyanga. Inyanga iyakhanya, but lokukhanya kwayo kukhanya kwekwebolekwa. Kungako kuthi kunetikhatsi enyangeni la ungayiboni khona inyanga, ngoba kunetitfundi isithekile, kushiyana ngekuthi ingakuphi. But kuba nesikhathi la khona sithi seyi-full moon, ngilokukhanya konke kwelilanga is being reflected. Nathi ke sinjalo ebazalwane, asikwati kuyiveta inkhatimulo singakambuki, singakamhlaleli, singakamlindzeli lo mnikati wenkhatimulo. Uthi lo mhlabeleli, bhekani nangumsindiso esiphambanweni, nangimbuka uyasho lokwa nalokwa, bese uthi anginakho okwanele, but ngizomnika uqobo lwami. Uthi tashlabela make nothando ngemsombuluko, wathi thatha uqobo lwami nakho konke enginakho. Kwafika live leli sikimi, kulula kini ukuthi nisithatha konke nanisete lutho. Kulula kini ukuthi nisithatha liqobo lwami nawuti imoto. Kulula ukuthi sithatha liqobo lwami nawute indlu. Kulula ukuthi sithatha liqobo lwami nawute umsebenzi. The day sowunemsebenzi sewuyasiphalata. Nasathi uNkulunkulu ngiyakufuna, ngikubitele endzaweni yami, between me and you, awusafuni. Kanti namhla ngoba usetindlu sabuke noma sabuka umshado, uthi ngosithatha liqobo lwami ngoba ufuna umshado. Angakunika uNkulunkulu umshado, awusayifuni into lehlangane naye. Sona 101 reasons why you can't be there, why you can't be there, why you can't do this, why you can't do this. Kanti the secret kuthi lababuka yena, labakholwa nguye, labangakholwa umfundisi, Labakholwa nguye, labakholwa ngulelivi lakhe leli leliphilile, labakholwa ngulelivi bayakhanya, buso babo abujabi. They are always radiant. Babantu bekuhawukelwa, bafuna bababuka bayahawukela, kube bangaze bazame kukuloya kuthi yini ngawe. Kani ngile nkhatimulo, kani ngile nkhatimulo lesolo sikhuluma ngayo, kuthi ufanele kuyiveta le nkhatimulo, ufanele kuyiveta ekhaya, ufanele kuyiveta, ufanele kuyiveta lemangweni la ukhona khona. Bengifakazela abantu labasha, siye emhlanganweni kaManzini, kuthi lensindziso lesayithola thina beyisenta kwekuthi isenta kwekutso la ikayekeli, kodwa nasiyimukela siyimukele sibancane, just before we became teenagers. Just before I became a teenager, I became a child of God. I gave my life to the Lord Jesus Christ. And I can tell you, He has been faithful. Ngicela sishayele i-praise team ihlale phasi. Sitawuhlabela sihleli phasi. Sekuvuka bufakazi. Ngoba lithi lelivi bamnqoba Sathane ngelivi lapho lebufakazi nangegazi lewundlu. Hallelujah. Bamnqoba. Nangimemukela Jesu. Lo Jesu we consecration causes you to shine without you attracting attention for yourself. I don't like attention personally. But the glory will always make you stand out. So much that I always testify to the young people, I've never looked for a job. I've never had to compete for a job. I don't know how it is to compete for a job. Because of the glory, it locates you. Now uphithitela ngaye asilomhlabele libalana Jesu. Ngoba nawuphela kumbuka nalemcabango yakho iyashintsha. Naletindlela takho tiyashintsha. Nalobucili bakho buyashintsha. Nalamanga akho ayashintsha. Nalolulaka lakho luyashintsha uze ufane naye. Imhambo yakho besiyaguquka. Seyifana nale yakhe. Seyifana nale yakhe. Lensindziso ke le ithi uyehluka. Ithi uyehluka. Bangani bethu bebasina sebatawenda imikhiba bese bayasicosha. Bathi hayi noma ngabe bekunenkulumo lebeyikhulunywa nakufika wena nangabe ibheke eceleni kuyati wathi okay so ukhona lo sale sithula. So uthi baba bathe wena kwinto njani nami ngifakeni nami ngake ngatifaka kwathiwa oh Uhlobo lwakho lutasonisa kule migilingwane lesifuna kunjani lokukholwa lokhu ukuthi wena uhlala nedikhohlakali nihlale mdzibu munye nedikhohlakali ndingashawa ulivalo bazalwane. How are we going to reflect the glory? Sitelo mhlabelele siqale ngaye. Sengiyacela Nkosi kuba ngiphiwe lamandla kuthi ngifikele ngoba kungeni lokungqolile le. Umfundisi ngalesine abemela ahlelembisa libandla alifaka into position al align alibandla. Usonikhuthatile ke bazalwane lokuthi yibani khona. Ngitawuphinza nami ngithi yibani khona bazalwane. Yibani khona ngoba letinto letikhulunywa la tintfo letinkhulu. Wena ngeke utiqondze mhlambe ngesikhathi la ukhona khona ungeva ngazi ukuthi kuyapi lokho. But khona la kuyakhona. Ngana ivision lesolo simile. Sisho onke malanga. He is empowering the church to take positions, take your rightful position, discover yourself. What is your position? Oh Jesus, help us Lord. Lo moya lothi suka. Ufuna ukukulahlekisa ngetinto takho. Lo moya lothi yekela. Yekela uNkulunkulu. Ufuna ukukuthela emeneni. Labanye bethu la kufuna ngabe asikathambi ngalendlela lesithambe ngayo. Le ndlela lekuthakathwa ngayo lekhakini. Akameli ukuthi ngabe uhamba ngalendlela lohamba ngayo. Akafanele. Na uhamba ngalendlela batakuthakatha udala alliance. Futhi uthakatheke. Uthakatheke mbamba. Ngoba awukade matanisi nalo uNkulunkulu. Abanye bethu uyasho umfundisi lokukholwa kufuna ukukusebentela, kufuna ukukusebentela, kufuna ukukusebentela, akukusebenteli. Ubuke kuphi buso bakho bubuke kuphi? Ungede wamnika lithuba inamuhla. Umbuke yena angumqalisi nemphelelisi wokukholwa kwakho. Utinikele kuye ngalokuphelele. Don't buy face. Don't buy face. Of course we come here for different reasons, I know. But wena lo ngilalelako namuhla, ngilalelisise. Ngoba kungenteka ukuthi mhlambe wena ngeke usalithola lelithuba. Hayi ngoba utakufa. But kungenteka tindlebe takho bese tiyavaleka. Kungenteka athi inhlitiyo yakho igcina ilikhuni noma sewufuna inhlitiyo yakho ikwalele. May we take this God serious. uNkulunkulu uyasithanda silibandla laseMbabane Alliance. Uyasithanda. Ngicela nje kafishane sitawufunda incwadi yesambulo ngesangena kulokunye. Simukela ukukhuluma kwakhe uNkulunkulu. Sitawufunda incwadi yesambulo sekuqala. Umfundisi ngidawucela sisibuyele kulawo ma notes lawo lakhulumisa the priesthood in the New Testament. Hallelujah. Ndawucela ukuthi sifunze nje Sambulo 1 sifunze sicale from verse 1 sitawugcina ku verse 6 sitabe sesiya ku chapter 5 masinyane inkosi yami sinibusise. Ngicela lo sifunze lako asifunzele. Amen. Lesi isambulo saJesu Kristu lasiniketwa nguNkulunkulu kutsi akhombise tinceku takhe loko lokufanele kwenteke masinyane. Letintfo watembula ngekutfumela ingilosi yakhe encekwini yakhe lenguJohane. Nguye futsi lowabhala lelivi laNkulunkulu afakazela Jesu Kristu ngako konkhe labekubona. Ubusisiwe lofundza lamavi alesiprofetho. Babusisiwe nalabo labawevako besebenta loko lokubhalwe kuso, ngobe sikhatsi sesisondzele. Sikhathi sesisondzele. Niyeva bazalwane. Sikhathi sesisondzele. Sichubeka tsatse wethu. Lencwadzi iphuma kuJohane iya emabandleni lasikhombisa Lencwadzi iya emabandleni lasikhombisa. Amen. Asichubeke. lase-Asiya. Akube kini umusa nekuthula lokuvela kuye labekhona nalokhona nalotako nakuyo imimoya lesikhombisa lesembi kwalesihlalo sakhe sebukhosi. NakuJesu Kristu fakazi lowetsembekile. Fakazi lonjani bazalwane? Lowetsembekile. Fakazi lonjani bazalwane? Lowetsembekile. Lolitubulo lalabafile nembusi wemakhosi onke emhlaba nembusi wawuphi wamaphi emakhosi bazalwane? Onke emhlaba. Lamanye awo bazalwane. Onke emhlaba. Asichubeke tsatse wethu. Kuye lositsandzako nalowasikhulula Lonjani bazalwane? Lositsandzako. Asichubekeni. Ngengati yakhe wasenta emakhosi nebapristi kuNkulunkulu uyise. Hallelujah. Amen. Wasikhulula asothi kumakhelwane sewukhululiwe. Wakhululwa. Wakhululwa. Hallelujah. Wendlula wasenda saba ngemakhosi nebapristi. Awuthi sawubona mpristi. Ya ngiyabona lo mnye uthi bayangichaphatha. Sisho wena mbamba. Awuphinde uthi sawubona mpristi. Asiye ku chapter 5. Hallelujah. Ngicela ku chapter 5 sivele sicale ku verse 9. Hallelujah. Sitawugcina ku 10. Kwahlatshelwa ingoma lensha lethi ufanele wena kuyitsatsa lencwadzi legocotiwe ufanele futhi kuticatulula letimphawu tayo yebo ngoba wena wahlatshwa ngengati yakho wahlawulela bantfu baNkulunkulu labantfu bachamuka emindenini yonke. Asesiphindze sinake ke bazalwane kuthiwa kwahlawulelwa bantfu. Amen. KuNkulunkulu. Labantu bachamuka kuphi? Emindenini yonke. Ukhethekile yini lo wakho? Nalo wakho. Nalo wakho umndeni wahlawulelwa. Akukhathalekile lokuthi utalwa ngubani. Akukhathalekile ukuthi makwakho ngubani, baba wakho ngubani, kuphuywe kanganani noma kucetshwe kanganani emndenini wakini, but kwafelwa bonke bantu. Kwahlawulelwa bonke bantu. Imindeni yonke. Amen. Asichubeke. Nasetilimini tonkhe, nasetiveni tonkhe, nasemaveni onke. Nasetilimini tonkhe, nasemaveni onke. So we are by no means excluded. Just because we are not Jews, we are not excluded. Nasikhuluma ke ngalendzaba yalobupristi, Jesu Kristu ngekufa nekuvuka kwakhe sewusende saba bapristi. Amen. Usende saba basebukhosini awuthi sawubona mntwana enkosi. Sawubona mntwana enkosi. Ah, khona labangathembi. Ngalokufa kwakhe, ngalokuvuka kwakhe, thine sesemukele bupristi, thine sesemukele bukhosi egameni lika Jesu. Bupristi belitestamente lelidzala kwakunemndeni lokhethekile, ngidawubekiswa bo Aaron. But kulona uthi sonke sesinemandla manje ekungena endzaweni lengcwele ngcwele. Asadzingi emanxusa ngayo ingati yaJesu avulekile emasango athi ngenani nawe ngena, so long as umbeke uNkulunkulu waba inkosi nemsindzisi wekuphila kwakho. Sekude kushikisha tandla, sekude kusaba kungena kulendzawo. Lithi lelive encwadzini yamaHebheru asite kuye ngesibindzi. Labanye bayesaba bathi hawu mine nayitolo bekungimbe ngisetshwaleni nanamhla sengabuya. Lengadi ithi buya, ayithi photisa kumele 2 weeks, akuphele 2 weeks bese uyabuya. Ithi buya, asuhlala lapho, akukapheli ngawe ngoba lengadi yachithekela wena, ayichithekelanga limahala. Wahlawulelwa lo mndeni wakini, wahlawulelwa leli khaya lohlala kulo, lahlawulelwa wena. Ungumpristi, take your position, take your position, take your position as umpriest and come boldly before the throne of grace that we may obtain mercy. Asite ngesibindzi, asingesabi, asingacabanga ukuthi lento yebafundisi bodvwana, yethu sonke. Haleluya! Thina sibitelwe thi sitonatisa ukuthi avuleke lemasango. Ngena njengempriest wasimakathe, ngena ufumane umusa wakho, ngena ufumane i-breakthrough yakho. Didalule phambi kwaNkulunkulu, ungafihli lutho ngoba uyakwati. Kude la ngakwati ngawe, kude la kangakwati ngekuhlupheka kwakho, kude la kangakwati uNkulunkulu ngawe. Asumhlabelelo uyacabanga ngawe, ngingesabe lutho xa ukhona. Ngithi kuwe namuhla, hlala kuye ngesibindzi njengempristi, njengempristi, hayi umfu loncikile, ngoba liningi lethu nje sila siyesaba, sicabanga ukuthi wathi umfundisi, ngakuphinza, wathi umfundisi sihlushwa yiswazism. uNkulunkulu sifuna kumkhonta ngesiswati. Eswatini vele kucala kuphaphathwe kucala. Kulosinye isikhathi uyesaba kuleli khaya ukuthi mhlambe kunetinja yini. KaNkulunkulu kude tinja, kaMosithayi kude tinja letikuvimba eminyango, tikubude, tikube tikukhonkotha ukuthi wena kude nabo PA kude uyatingenela. Thina siyaye sicabange ngalesiswati sethu ukuthi kufuna ukuthi ngishikishe thi enkosi uma ngabe bekulunga nkosi yami bengicela nkosi. No, come boldly before the throne of grace. Sibhizi siyabhacabhaca emathuntini lena le, sithi sentani ngoba uNkulunkulu uyasibona. Let us come boldly before the throne of grace. Lithi uyavelana nathi, base Hebrews 4:12. Akayi ukuthi akasathi sinjani, uyasathi. Thina asinathi, sibafundisi benu asinathi, nihle nisidida vele, nihle nisicaka vele, nisimangalisa kakhulu. But yena akamangali, akafani nathi ukuthi hawu lo mzalwane besimthembile sewenta njani manje nesenta nje. God understands. Come boldly before the throne of grace that you may obtain. Uba fully, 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 fully part of this family so that you can enjoy the benefits of this family, so that you can reflect the glory of the Lord. Ngeke sireflect senta lokubhaca lesikwentango. Kuthiwa mzalwane sukuma usendele kwekuthi hawu mine, ngoba ukholelwa kulo nkulunkulu la kuwe. That is why you are saying that. You are trusting in your own ability. So if you feel, "Ah, no, I can't, angikhona," akukhoni wena, lo nkulunkulu la kuwe ngilokutshela namhla ukuthi uyakhona. Lo nkulunkulu la kuwe wenta njani? Uyakhona. Akabi nemona uNkulunkulu. Unemona ngawe, akafuni ngawe, but ude emona ngemandla akhe. Bhala phasi, ude uNkulunkulu umona ngalamandla akhe. Ukhethile thathathe bukhosi bakhe abuphe bani? Umncane kangaka, umdzala kangaka, unjani njani? Ukhethile uNkulunkulu ukuthi akuphe wena lamandla akhe lamakhulu kangaka, kuthi asetshenziswe nguwe kuveda lenkhatimulo yakhe kunabantu labagcwele lamhlabeni. La thina kakhuluma Isaiah athi, "Sukuma, rise, khanya." Awuthi kumakhelwane, "Khanya, ngoba inkhatimulo yaSimakadze seyisetukwakho." Don't doubt that. As we are going out into the week, let us rise, let us shine as the royal priesthood. Silahle tonke letinye tintfo letisibambelelako, silahle konke, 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 silahlele kuye. Yena uyasati. Asitigiqide kuye, asethembe lamandla akhe lamakhulu, ngoba yena uyakhona, yena uyasati. Nawe uhle ungadi understand, but yena uyaku-understanda. Uthi sihlabelelo sadalwa nguye, sidimvu telidlelo lakhe. Yatini ukuthi uNkulunkulu ngubani? NguSimakadze. Haleluya. Bonke abakholwa nguye bokhanyiso kwelanga. Ngicela kumema umbishop wami ede ngaphambili atosikhulekela. Angisoze ngahluka hana. Ngithanda kangaka. Njalo, njalo. Njalo sothandana. Khona lena, khona lena. Khona. Angisoze ngahluka ana. Ngithanda kangaka. Njalo sothandana. Khona lana, khona lena. Khona lana, khona lena. Sivale emehlo kulesikhathi. Sivale emehlo ethu egameni likaJesu, sitawuthandaza. Mhlawumbe ukhona emkhathini wethu, sisavale emehlo ethu, lothi uyathi, "Ngiyamdinga lo Jesu. Ngiyavuma namhla, ufuna abe inkosi ekuphileni kwami." Awunawukhanya ungakakhanyiswa. Likhona ilanga lekulunga lingakukhanyisa namhla, uhambe nawe uyokhanya. Nawukhona usho njalo, ngicela ukuthi luze isandla sakho, ngilokuthandaza nawe. Nkosi ubuse makwami. Nkosi ubuse baba wami. Hallelujah. Nkosi ubuse mfana wami. Nkosi ubuse dzadzewethu. Khona lomunye na? Nkosi ubuse naye futhi. Nawe inkosi ibusise. Awunawukhanya ungakakhanyiswa. Ukhona lomunye na? Cela lapha phambi setandla beme ngetinyawo abakhona khona. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Ushers, I hope niyababona. Councillors, I hope niyababona. Thank you. Lalela, msuvuma la Sathana akuqindetela akunikete livalo nekwesaba kutsi utawuhlazeka utawumanya. La ulungisa likusasa lakho. Ukhona lomunye na? Vele ndithi yothu la ukhona khona. Ume ngetinyawo. Sitothandaza manje egameni likaJesu. Baba othandekako, sisondzela kuwe nakulesikhathi wena lotsite wonke lotakuwe ngeke umlahlele ngaphandle. Naba beta kuwe njengaNkulunkulu, thine sibona kuma kwabo, wena ubona lengekhatsi. Susa Baba umthwalo, bashiye neliqulu. Susa Babe kungabata, lahlwa ngunembeza, ubaphe kuthula. Egameni likaJesu Kristu, siyabonga Babe kutizuzela bakho nakulesikhathi. Amen. Nime ngetinyawo, ngifuna kunithandazela nonke egameni leNkosi. Nawe enhlitiyweni yakho leso sibibithwane lonaso, usiphakamise enhlitiyweni yakho. God is faithful. Ngishito nasicala ngathi angidzingi nekusondzela kubeka tandla. Prayer said to God will meet your need. Moya Ngcwele, siyabonga emini nali libandla lakho, naba abantu bakho. Kude lofihlakele emehlweni akho. Loyo naloyo sengiyamthandazela kulesikhathi. Hlangabete esidzingweni lakuso ngegama likaJesu. Labahlushwa ngemimoya, ninemimoya, ngikhuluma kini manje. Live out of that life. Live that life. Egameni likaJesu. Sickness, I speak to you. You have ears. Leave these bodies in Jesus' mighty name. Siyemukela Nkosi kuhlangatshetwa kuvelelwa esikhaleni saye wonke lova lomthandazo kulesikhathi. Be free in Jesus' name. Amen.